Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas, selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Hurian itu hata, ada orang so masuk kita tu perminggota, perjolo mahita martangyang nahohong. Amin. Tapu jema tuhata marede mahitasian buku ede nomor 27 ayat sada rodi ayat tulu. Molo ibala marku
marhite-hite guarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manangahan na denggan, jala manangahan na niluluan ni Jehovah siyakko. Ima na mangulahon sabing, dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaw haserepon, maradopon di batam. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata ama namin na diwano gijang. Talehon matuhami rohan na togu, na badia, pikiran na dinggan, dohot rohan na ringgas, pasauton ulaw na dinggan. Talehon dami tuhami, asasonak kami mangulu di bagasan pangodingim. Saya marsigat tung tuhatam mahami, maradopon salhut musunami. Saya ramoti jala pergogoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangion hamu mapati ni bata, ima pati parjolo rodi pati pasapoluhon. Pati parjolo, au do Jehovah di batam, na di batata, dan jadi marakup au bainommu di batam. Pati paduahon, dan jadi ganaonmu, jala dan jadi sumanommu, manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotong gabi si sobaon manang sioloan. Pati paduluhon. Dan jadi dohonon guarni di bata, yang go soture dalanna, ay honauhum na dosugot, akka na marsineang di guarna. Pati paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon hari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah di batam doi. Dan jadi homangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mengebati hutam. Ay dinaonomari do di toppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Dibaini do ubain na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paridadan nai jala di perbadiai. Pati palimahon. Iko pasangapomu do natorasmu, asa martua ho, jala leling mangolu itano na nilehon ni Jehovah di batam diho. Pati paunopon, unak ko mamuno. Pati papituhon, unak ko mangalakop. Pati pawaluhon, unak ko manakko. Pati pasyahon, unang oloho makatidak pon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna,
manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Behapa dok ni di bata, taringo tu pati na sapului, odo. Au do jauh di batam, nina di batata. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Tiluluhod dosa ni amama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni akka na sogoroha diau. Alai asido rohak. Di akka na maribu-ribu. Akka na marholong ni roha diau. Naso mangalaosi patik. Atong rap mangidogogo mahita, lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tato po timado satta dia pudopan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suatu dosan. Pardengan bahasa doho. Jala ro di saling niling na doa asini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala saya unang being ont akka dosa nami. Ay jojot do hami mardosa maradupok ko. Jala jojo do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami. Dihatam ali Tuhan Jehovah, sa unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asini roham, sa urupi mahami. Ho ali Tuhan debata hatuan nami, palua hami. Jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tabagima hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosata. Adong do dihita situ ni malim na songoni. Nahudul di siamon ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Ibaheni tarbahani bana do panguluhon ro di ujungna akka nasadok roha tu di bata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa di tangyakon na sida. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Amen. Tajaha mahatani debata turpuk epistel diari minggon imana tersurat di Matius biduonom ayat sia rodi ayat 10 tajahama marsikat soreng. Tonom matang yang muna ale amanamin dari Banua Gijang tapi narbadia maguarmu. Saya Roma harajamu, saya sahut marondo diraham di Banua Tongaon, mohon di Banua Gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siap hari. Bersama dosa nami, mohon pada nami, dosari akan nama dosa Tuhami. Rapi tamat jaha. Unak kami tugion tu panguncunan, balua mahami sian na jahat. Ahoro na punah harajaon, dot hagugun, dot hasangapon, rodi saleleng-leleng na. Amen. Tongonima sahat na, mertua do akan atau mangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Tong tangi aku, tulamu
hatidakon maha porsiautai songona hina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rak mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan natu mapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhan ni si Maria nagabe-gabean si atod di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hapinor silang na tua tu banua ni turu no na mula mangolo di ari patuluhon na manay tu surgo lang hudul tu siamon ni debata Jehovah amanay pargukon ha suatu dosani isi may ibana ay mamula so tu tanon manghumi halak na mangolo do na mati. Au porsea dito di perbadia jala dong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot di hasisani dosa dohot di hatai na madok mula mangulu di sugot daging ni halak naong mate dohot di angoluan na sorasuda. Amen.
Oras manihita saluhuna. Kikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 27 Juli 2025. Pertanyaan wek. Rabu 30 Juli 2025 masuk pukul 10 siang WIB di Sada Wek Duren Sawit di Bakasni keluarga Situa Nyonya Simorangkir R Boru Tapu Bolon. Jalan Wijaya Kusuma S Garing 7 Duren Sawit Jakarta Timur. 2. Wek Rawamangun Tulu Dohot Rawamangun Dopat perhubungan di Bakasni keluarga Nyonya Simajuntak Boru Sibolon di Jalan Paus nomor 4 Jakarta Timur. Tempat pertanyaan Ruang Lukas HKBP Rawamangun. Tolu. Wek Pisangan Gading Raya di Bakasni keluarga Situa Jaguat Manurung Rayani Boru Nenggolan. Jalan Gang Pori nomor 4 RT Walu RW 12 nomor 10 Gading Raya Pisangan Timur Jakarta Timur. 4. Wek Hutan Kayu-Kayu Manis di Bakasni keluarga Alan Bener Lubatobing Gloria Inarda Boru Silalahi. Jalan Lapangan Ros 2 nomor Sia A Jakarta Selatan. Inganan pertanyaan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Kamis tanggal 31 Juli 2025 masuk pukul 10 siang WIB di Sada Wek Cipinang di Bakasni keluarga Nyonya Benget Siahan Boru Simajutak Jalan Sodong Raya nomor 30 Sia RT Odom RW 10 Sada Cipinang Timur Pulau Garung Jakarta Timur. 2. Wek Kayu Putih Kapripori di Bakasni keluarga Nyonya Dr. Bahrain Cipahutar Elizabeth Boru Marbun Jalan Kayu Putih 9 nomor 20 Jakarta Timur. Padidion Nabadia Minggu 3 Agustus 2025 di Patupa Garijata do Padidion Tudak Danak Ruas ni Huriata Nanaeng Mabuan Dak Danak Majalo Padidion Nabadia Asa Roma Mendaftar Huhut Marguru hari Jumat tanggal 1 Agustus 2025 pukul 16.30 WIB di gereja Jala Dibuama Surat Pengantas Sian Situa Wek kartu keluarga gereja dohot fotokopi akte kelahiran Danak. Pertanyaan keluarga Perhalado. Selasa 20 Juli 2025 masuk pukul 10.06 WIB maringanan di gereja di Patupado pertanyaan Perhalado rap dohot keluarga. Budi Perhalado dohot keluarga asabat dohoti pertanyaan ini. Katekisasi Sidi tahun ajaran 2025-2026. Katekisasi Sidi angkatan 2025-2026. Tapuk kama dohot atau tuan setengah tersurat di Harotas Dikting. Formulir pendaftaran dibuat masyarakat kantor sekretariat HKBP Rawamangun. Pendaftaran mulai Senin 7 Juli 2025, jala ditutup akhir bulan Juli on. Jala mulai atama persiaran awal bulan Agustus 2025. Parheheon lansia HKBP Rawamangun. Hobat tu parheheon lansia HKBP Rawamangun, seksi lansia patupa aka kegiatan setengah kasurat di Harotas Dikting. Parheheon remaja. Minggu Sadario 27 Juli 2025 Ima ibadah penutupan Parheheon remaja HKBP Rawamangun. Di sudi permingguan Persidoho do remaja gawe parhobas di permingguan pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, dohot pukul 10.30. Ima kolektan. Tong leader dohot pemusik. Di permingguan ini sipul majahat Dikting adong do madok hata sian remaja jala sipul permingguan di Patupado konser mini laho papungu dana. Dewan Marturia Seksi Musik.
obat pengembangan organis HKBP Rawamangun, khusus penggunaan orgel gereja, Dewan Marturia Marhite Seksi Musik Rapdot Organis Indonesia Patupa program pelatihan belajar orgel tu aka organis na melayani di HKBP Rawamangun. Kegiatan di Patupa hari Sabtu tanggal 16 dohot 27 Agustus 2025 pukul 10 tolu pukul 15 dohot 20 Agustus 2025 pukul sia sampai sahatu 10 tolu di gereja Anggiat Ma Pakkobasion organis di HKBP Rawamangun lam Tudenggana. Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Kamis 31 Juli 2025 pukul 10.01.20 WIB maringanan di gereja ta Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun pasah bantuan beasiswa tu 74 halak penerima beasiswa 10 SD, 8 SMP, 16 SMA, dohot 40 perguruan tinggi. Sudah nama dapat beasiswa asama dohoti acarai. Pelatihan pekabaran Injil bersahabat evangelis explosion manangna seksi sending Dewan Marturia HKBP Rawamangun rap dohot Yayasan Badan Kerja Sama atau BKS Marturia Patupa pelatihan pekabaran Injil bersahabat evangelis explosion maringana di gereja HKBP Rawamangun. Tu kategori Dewan Ima songon natarsura di Hartas Tikting pelatihan di Patupa Ganub hari Sabtu Ima tanggal 12 Juli sampai dengan 9 Agustus 2025 pukul 10 siawib inganan di gereja AKBP Rawamangun. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2025 di Patupama hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 di Maria Convention Hall mulai pukul 8 tahatu nasibul. Obat tu pestai sada. Panitia mengundang sudir ruas ni Huriata Asaro Jala Parsidoho di acara ibadah dohot perayaan. 2. Ganum Wek dohot kategorial Patupa Silua Jala di Pasahatma di Pesta Gotiloni. 3. Ganup Dewan dohot seksi-seksi kategorial Patupa acara dalam bentuk pertunjukan atau perform marhitekor musik tortor dohot na asing. Aka kegiatan na pinatuwa panitia adong do songon perayaan Ima Basar UKKM saliling bulan Juli 2025 ganuk minggu di alaman gereja. 2. Penjualan souvenir. 3. Amplop Pesta Gotilon. Amplop Pesta Gotilon 2025 KBP Rawamangun nunga di parade di Jolo ni Gareja jala dung sipul permingguan boima tapa masuk tu kotak poti gotilon di Jolo ni gereja. Sude ruas ni Huriata asa berpartisipasi aktif di sude rangkaian kegiatan Pesta Gotilon tahun 2025 di Bagasan Las Niroha. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan murid baru tahun ajaran 2025-2026. Dohot jenjang usia songon tersurat di Hartas Tikting. Ruas di Huriatan adong dak danak nama rumur songon na tersurat Ibu Ima margabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka 1 bulan Juli 2025. Jala boima menghubungi kontak na adong di Hartas Tikting. Ruas Nataba.
Minggu sadario tajalodo gabi ruas nataba ima sada keluarga Bintoni Padapotan Hutagalung Rusmi Burus Litonga Rap Dohot Opat Halak Yanakon Nasida Rosian HKBP Resort Klender alamat Jalan Pahlawan Revolusi nomor 2 Apartemen Tower 59/19 Pondok Bambu Duren Sawit Jakarta Timur Wake Duren Sawit. Dua keluarga Donald Parulian Sitompul Maria Magdalena Indra Butar Rap Dohot 2 Halak Yanakon Nasida Rosian KBP Resort Etojo alamat Jalan Cipinang Kebembem sada nomor 6 A RT 14 RT 10 Tulu Pisangan Timur Jakarta Timur Wik Pisangan Gading Raya. Watama nama masuk nasida ke ruas naringgal di tonga-tongata talumbobi di joloni tuhatta. Tikting naing merbagas, tiktik perjulu. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma Masrin Reynaldo Siagian. Ruas ni HKBP Resort Tanjung Priuk. Anak niamata naik Herbert Edward Siagian Nahinan. Tubuh ni inata lungguk bursitorus. Dohot Orwana Indriati Lasmaria Borusi Jabat. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Kampung Pertanian. Boru niamata situa Alek Jame si Jabat. Tubuh di inata Betsaida Boru Pakpahan Nahinan. Pamasung-asuon hari Sabtu tanggal 16 Agustus 2025 di Gereja HKBP Resort Tanjung Priuk, Jakarta Utara. Tikting paduahon. Neng majalo pasu-pasu perbagason ma. Neng majalo pasu-pasu perbagason do. Pritz. Mardohar Siahan. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun. Wek Kayu Putih Kapling Polri. Anak niamata Tupal Perningotan Siahan Nahinan. Tubuh ni inata Elizabeth Boru Lubatowing, Dohot Orwana, Eunike, Sergie Ruth, Juliana Boru Butar-Butar. Ruas ni HKBP Resort Pincarung, Bogor, Boru Niamata Erwin, Arthur Parasian Butar-Butar. Tubuh ni inata Jenny Anna Margaret Boru Tambunan. Pamasung-masuon hari Sabtu 2 Agustus 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun, Jakarta Timur. Tuhattama nama masuk-masuk nasida gabe pasarifion naringgan di tonga-tongata talumowi di joloni tuhatta. Namoding. Nah di hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025 nunga jubolo moding sahalak ama di Pematang Siantar, Pardison Manihuruk, umur 52 tahun. Hinabaluhon ni inata Sarmauli Boru Silaban. Alamat Jalan Bina Taruna 2, nomor 40 sada, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wek Kayu Putih Kapling Polri. Tuhatama nama ngalehon gugu doot pangapulion di keluarga na tininggal hon. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di hartas tikting nau pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaun aka sifat pauta bahan sangap di guarna pengonima tikting di huriata minggu sadarion mau lihat.
tapasada maruhata partang yang dame ni batana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita kadamang dainang nang haanggi pinaribo pe biasana molo minggu manugut sigar-sigar lepete. Kecuali akan lansia odor ramot dohodok ala jam tulu nak ngadunga jalan terpudum bimana alai naraku las dorhata jaka bagasori tu hatta lo mamujibana malanira mahita manangihon hata debata di bagasan minggutta manuguton iman anienet kian sada Musa itu 10 elu mamuk kamaisian ayat 22 tahatu 20 sono mahata debata hujaha matu hita salhu dungi manirpang ma siani na dua bawai mardala dopak todum alai jongjong dope yang Gos Abraham di joloni Jahoba dungi di pajonok si Abraham jalanin nama tung ripatsono muma natigor rap dohot parjahat atik tung adong 50 halak akan natigor di bagasan hutai tung ripatsono mumai dang olanam muhutai alana 50 natigori akka na di bagasani do mai siana ho mangulahon si songoni mamunu natigor rap dohot parjahat tung sobokon parjahat ma natigor balias mai siako tung naso uhum ma bahenon ni si uhum liat portibion jadi ni na Jahoba ma molo tung jupang au di bagasan huta Sodom 50 halak akka natigor saina olanakku nasaluati ala nasida dong ini nasi Abraham mengalusi sobak kuali Tuhan nunga sapalahum ahumamukka makatai dohot ho atik pe orbuk jala sirabunahu uatung moru 5 halak sian na 50 akana pittori tung ripat sonomu ma luhut hutai ala nina limai jadi ini nama dang ripat sonokku molo tung jupangahu disi 45 dungi diulai si Abraham musek dope madok tiba na nama uatung 40 jupang disi ninna Jahoba ma dang hawauku nasida alani na 40 dungi ninna si Abraham ma uatung tarima soali Tuhan ala hudak dati madok atik tung jupang di situ 30 jadi ninna Jahoba ma dang hawauku nasida molo tung jupang ahu 30 di si dungi ninna si Abraham ma idama nunga sapalahuma humamukka madok tutu hakki uatung jupang di si 20 ninna jadi ninna Jahoba ma dang ripat sonokku ala nina 20 jadi ninna si Abraham ma unang terima so alitu hakki ala namadok ahu dope holas halion atik tung jupang di si 10 jadi nina Jahoba ma dang ripat sonokku nasida ala ni na 10 jadi dung sun Jahoba makatai dohot si Abraham lahomai bana mulak ma dohot si Abraham tu ingananna di sido sahana dihamak kadamang dainang haangkin ang pinaribo pe narong di tongah-tongah ni Huriata dohot na secara live streaming mabigay jabita di bagasang manugoton jojo do di bagasang ngolutta si pata sahirana dang menerima sesuatu keputusan molo jupak kita isari maroto tipi hita HP arong ma pembunuh
dibunuh masalah keluarga, suami, istri, anak, dungi dibuat batu pengadilan. Dung dibuat pengadilan, HP idokon hakim omma, mau ibana hukuman seumur hidup may bana. Olo dorahita na manot tomad dosongron ay sattabi ayo to mahakimon. Tumago may pamati. Ima molo hita manotton. Hati. Bangay bunuh tuduh halak sa keluarga lahu hukuman seumur hidup. Tumago may pamati sa bulus. Dungi musep bolo tabereng adok kalak hona begal. Jala ngalukka-lukka na hona begal non. Dungi takko maparbigalon. Roma humse hakim madokon. Boleh bana hukuman holang sataod do. Manang ibatu rehabilitasi misalnya. Roma hita taruh nama mengulu jual masih songoni. Tumagom may penjara honi sumur hidup. Idor hatta. Dia lagu dang do hita bola mata televisi gemes kalau istilah sekarang ya. Apalagi bola mana film rakor kaina ulu tangis. Ate. Ulu mana terlena, terhanyut. Ate. Si pata molo mana film parporang ape bolo songon na telu India, bolo film India kan najulu songon itu. Bolo tersongon na telu. Aduh, mah. Omak ko bola mata TV na ributan. Ate. Jadi ulu do asak ko jo maraton dingo. Sudah iki komen. Tak kiaso, tak nikmati, dang boy ba menikmati TV on. Nangi, hai wari, bah mata madu anak muda nih, aduh nggak salah bi sono mah gitu dia. Ido hita, ido rohani jolma, setabi kamanginang, maldo jolma hita, rohana panguluhon, kebanyakan rohana pamatehon ate. Sudah jatuh tertimpa tangga lagi, atas songoni manaing. Alai di bagas terpuk tahun nang tahilala do songo dia si Abraham ketika dia boleh menjadi orang yang sangat peduli bahkan marpangidoan ibanatu debata suku-suku teh kamanginang molotike martangnya kamu ya ditanya kamu musumuna jujur maju sapala berminggu ayarang do jolma rak marminggu di bana sipata buti perjolo mana satu gereja on habe topui bering mana lo nai musunai torin bering bah sama minggu merdu sih ba merengon manang gabreng jalak kamu padita la perjole mana majalang padita sasaping mawin na mulak. Hape ramar minggu don. Jadi ulur rapok rohai maru amang jala, maru amang tanya kono musuni ba. Ngai haci ti rohani ba. Ate. Pohabe mana yak koni? Hape tarok kod do ditanyang ta se sama dosa nabi. Songo panesa nabi. Batik piaro nggak bertumpuk-tumpuk dah. Ate behado. Habe sering kasih tambah jalulun na bedia. Molulun na bedia iba boleh dihitan. Molulun na bedia marpiala do. Dang marsloki. Jadi ikut cermak dapat ditai mengangkat piala boleh saya habis satu nggak. Ayo. Toriocok do. Torin apa? Holak ni dok kosong ni purmulai pitor ni tarik do, dang do piamangin na pitor ni lam musik, ala di biar ay 10 halak na maju, ulo do satu nghabis, kan? Imarikon na hasesan di dosai, itu dah. Mudah-mudahan jemaat HKBP Rawamangun tidak suka jajan rohani dan hanya mencari perjamuan kudus di setiap gereja yang ada di Jakarta ini. Ade. Kunai berek kamu sudah gereja, idong perjamuan kudus, idong perjamuan kudus. Dugi wak kamu seloki na tujabu. Iwak kamu ngai pasu-pason, dugi iwak kamu seloki na, dugi hangus sadiri madokon. Inum ma. HP dingolu si kanu pari. Dang tarida. Hanya untuk itu. Jadi mulai dari daun,
Dukta bigi jami tahun. Bah manak-manak jala bata mulai baba mananyakon musut tak. Boy de musut teh si matu atat teh. Boy de. Apalagi si matu buru. Atik BH nomor si matu ison, nomor sepak kulingan. Ala si jojo ila geleng na tu si matu ane hepeng gabi sugur hana. Mate. Manang mar parumain, bodi. Bagi. Lado bak kana asing. Dokko guarnai. Jala tanyak ko ni bana. Odo na pinatuduhon ni si Abraham. Dung roh Yesus tu si Abraham jala martonahon neko si Sarai adong poso-posona dungi romo si kemana marhite suru-suruan na rap dohot si Abraham makatai taringot tu na perlu ima Allah mau memusnahkan sadakota guarna Sodom dok Gomora belang ata boto ceritanya nak kamanginang taringot tu Sodom dok Gomora bohado akka hajahaton namasa desi alai dang jupang ni debata hamu bau ni roha di tonga-tonga ni bangsoy dangarong jupang ni debata pertobatan nama cedul di tonga-tonga ni hutai gabi yang babay muruk tu hari dungi dupa jupang imana do si Abraham di do imana ma songon natar surak nak kang gojahahon. Luar biasa dok kamanginang balo jupang di tonga-tonga ni ngulutta kepedulian nama macam luar biasa. Ya. Arang do bege hubereng sada gereja bisa ada lugat. Jadi mau larong bukus permed di gereja ini merluba-luba do halai mabuat bukus permed ni manangi siapa meakoni dungi isakui ipiakon tu tong sampah. Jadi yes do gereja. Los jam 3 pe masuk gereja on. Dangarong jupang si bukus manang bukus permen mana kacara segala macam masyarakat. Las Natal pe ro gelombang kedua ibadahna yes do. Ala marsi perrohaon akka ruas disi. Ba boleh hita daong. Nga tugas ni si Ahon, si Bambang on. Nga tugas ni si Satine mon. Hape si Satine pe pak napa dah berangkat. Tama sobo do songoni. Dang apala tarik kod di hita haya so di gereja misalna. Peter next level do hita. Ah, basi nak kerja buku to lupa pangurupi. Betar nau mabuat sampai son. Om mana masa. Makana gulang do sonari. Holong ni rohai macai do. Alai si Abraham paturuhon satu cara yang luar biasa. Bagaimana dia boleh peduli. Bagaimana boy mana marpangidoan mangodihon. Huta Sodom dok Gomorai. Nang pedi akhirna berengotta. Allah tidak menemukan 10 orang benar dalam hutau. Dan Jepangi 10. Alimar pangi dua do ibana. Jupang ma keluarga silut do inat tanah. Ale Roma inat tadi siluton mokus matuarta ibering matubudi gabi tiang garam mebana. Lapatan nak kamanginang saya tahilala do para sini rohaon di debata di tonga-tonga yang kena persea. Bahkan Allah selalu menghidupi panguluhon halak naung tinopana. Itu nak kaning didokon debata di son. Ati behadong 50, 45, 40, 30, 20, 10. Nati gor di hutai. Dan siap ponok kuhtai. Kita bayangkan dengan ribuan, jutaan mungkin orang-orang dalam daerah itu. Alai holak 10 pena. Dan siap ponok kuhtai.
Begitu pedulinya Allah. Boleh taber no kamanginang, dalam teologi perjanjian lama, ketika Allah menghukum satu bangsa, sekaligus dia menyelamatkan bangsa itu. Bisa song lido. Sarupa ada tuna tua-tua, molo bapak nami ipukul hami dohot haurabong hau kare ate. Ngamar bokas bion. Ngamar bokas bion. Dungi jo mamusek. Basi ulah koi. Sonod do masut tu. Dungi di haul maiba. Dungi do koma. Minta mau mak dah. Ali ngajol hora pukuli ba. Lapatanna iko boy marhite picak pukul nai boy bagasan habuban ni roha. Dalaido dibereng debata marhite pengiduan ni si Abraham. Kita lihat bagaimana kedekatan Abraham dengan Allah sampai mampu Abraham seolah-olah bernegosiasi. Atik BH adong nason, atik BH adong nason, atik BH adong nason. Tabereng ma, jonok nai. Si Abraham tu debata. Allah yang begitu mulia, Allah yang begitu luar biasa, tapi mampu mereka seolah-olah merdongan akrab, boleh istilah sunari bestia. Boy merpangi dua di mana? Itu luar biasa. Buasa songoni jonok ni si Abraham, bahkan merpangi dua di mana? Tu debata. Allah nungga macai terus dipakilau di mana? Di bagasang ngoluna na jonok do Tuhani dak kana majo warna. Memang turpuk tau nak kamanginang dang minggu rogate hita minggu martangiang. Ali dia rahot do hita nak ing song tema to tangiang mangidohon haluau. Doa memohon keselamatan. Mularong sahala di bagas mi si partangiang. Melua mana sajawi. Ya. Jika ada satu orang pendoa syafaat di rumahmu, maka lepaslah dan selamatlah rumah itu. Odo macam takas berengotak kamanginang. Di pangidoan di si Abraham tu debata. Jala saya terus di pajonok si Abraham tu debata. Dakyai bana pada hudirina si debata. Dia mak kadang mangdainang bahasa. Boy tadi da turpukton marhite temata tangi yang mengiduhon haluau. Na parjolo sahali ala holang tangi yang do dalatang laho mangidu tu debata. Ala holang tangi yang do dalata laho marpangidu tu debata. Jala marhite tangi yang oddo asa takas tahilala bahwa Allah itu tidak pernah menjauh dari kita. Allah ni bahasa dok konak kaning akka manginang ikut tanya konom mumusum molo di laroham. Ku coba maju ang sadaga berate. Boleh tay patuduan per multimedia. Ang sadaga ber ati BH boy mangrupi kita. Nah, molo filosofi Cina nabotari warna yin, bolo nabirongi yang, yin dan yang. Dangi. Jadi arong dua sifat ni hajol maunon. Parjol mahu bereng sen nabotaron. Boy dojol mon daging na yang putih tapi matanya hitam. Bode bana bereng osien perduru hirana burju. Burju daun bersahabat. Alai saya burju jolma mata nana birongi pasti do adong di rohani hajuka ton. Alani unang pitorila koroham sude tu halak na burju sotong tertipu ho. Ngate. Ano burju ano tiba-tiba
ngutanglah 100 ina musik. Jadi Nabi rongon tahi dohon matana nabot taron halana juga mon. Alaisa juga ni jolma dalam hatinya pasti ada kebaikan. Jadi orang Victor antipati waktu manginang juga di baru mulai sa penjara. Om matuson, jangan. Dua sifat manusia ini ada dalam diri kita. Arang di masa ngolut tahun. Alani dokon, si Paulus dalam Roma, seorang pun tidak ada yang benar. Dan boy hadong halak panengan yang dirina alani haburjona, alani peribadahan, tidak ada. Semua yang kita dapatkan ini adalah karena anugerah. Alani pasu-pasu do, alani sini roha do. Bahkan mungkin, ya, si Lot dan Abraham juga belum tentu dan adong hasalandi. Kita bukan orang yang benar, tapi kita dibenarkan oleh Allah. Hidok kamanginang. Kita bukan orang yang benar, satu pun tidak yang benar. Tapi Allah mau berusaha membenarkan kita. Asa sudah kita malua. Asa sudah kita rapotan haluau di tengah-tengahnya kangolutta. Jalan mata takas dutur pukton yang medokon. Ikon rohana panguluhom mahita. Bagaimanakah sifat orang yang menghidupi doanya? Nak kareng idokon songon Abrahamima. Mampu mana merpangido waktu debata. Asa mobur rimas ni debata. Asa unang gabe diri paco ni mana ka partigori sianaka na jahati. Jala ido nama catak kasih dota. Unang atong setiap kamanginang lam ringgat cita mara minggu lam gudang alota. Lam gudang musutta. Dang marlapata nih bah. Toho bah. Apalagi ngalam tua, kan? Itu. Ikolam rohana pasonokot deh kita. Ya do dilahamu buti mulang dong amuna harus istilah bahasa Watana ali menyebalkan dang rohana tabu jadi bolo akar rohana tabui na demaki molor soroi mana tu punguan pitor lulu hita kan hai dia desianu dang ro hai dia lasianu dang ro telepon tojok hai dia ho atau kinai aliling mai HP 5 menit udah pitar lebet ngalulu roha ala tabu aliran roha halak tak pala ni harapon harorona melokon bohar teh ide lusianu orang pala roi tang riko di soni ang soni jolma alison narew kita diajarkan bagaimana kita mampu menempatkan diri kita boy hita lau manibangi supaya kenapa asa boy hita marpangiduan tu debata doa orang yang benar dan bukan doa yang benar ini sacitong pendekatan si Abraham ipajorok ibana tu debata terus didampingi mana bata terus. Bahkan sungguh-sungguh dia selalu berhadapan dengan Allah dalam kehidupannya. Mampu dari mana laho merpangiduani berjalan terus dengan Tuhan. Satu di bata mengalusi. Idola anak kamanginang bolo mertanyak punang sali-sali. Terus doho berjalan sama Tuhan. Macugari dang lusi Tuhani, tangyang mudope, paconot terus. Dang adong dope dihilalaho akamanginang, dia lusi akka pangiduamu, terus paconot. Aino juta do hitam at buti. Setiap bisa anak kain arunya ano, boleh diskusi. Amang, ya lah dak kamar minggu, dak ya songonon, apa mamora, jago, apa yau songonon inna. Amang inang soting bako kurammu lahu mangasta Tuhani.
Tidak. Ya. Unang dilalaho haburjomu na merminggo na mabigatan ni Tuhanon. Say upasu-pasu homa. Dirimsen na asing. Apalagi do pe molo mandikiri ba. Ulo do jolo mau dak sonon. Amang na burjo do na modingon. Ba sama parjolo na burjo moding ate sen na jukke na musik. Bah hado. Burjo di hodai. Usuk ko maju hamak kamanginang. Boleh mandikir kamu. Ngajelas-jelas nama teon matelani perminumon na dungi tabrak ma adok kamad ko sonon imada jual mada juga de tongot dua ni mama teon tado ko kamu kan yam sudah doh madok da burju ngate burju don tado ko kamu ngai boto hamu mana mate idodoni utang na dakiro kamu tuan di mama to parotang busu tongo darong nda buruju don nang perugi hamu irugi hamu 100 juta 40 juta darong nung mate mana nda buruju don unang tikki na mate jol mai doko kamu nda buruju tikki mangolu idoko kamu dang buruju saru pado hita kan tiki marujung ngoli na tuai ibak kamu matuguna sampai 500 juta. Tiki mangolu nanggo uang persideban na Desember barang adong. Hape tiki mate na tuai songoni ma dua dungu na hirano lungu mamu. Oh ma basen do kokko tua winda. Hape menang imana ma botoi. Ya. Kita hidup di zaman yang serba banyak kesulitan. Bahkan mungkin tantangan di tengah-tengah kehidupan kita. Ale tayong ma. Molo adong istilah imagudei kesegambarat tado debata. Artina ditopa debata hita di Portibion asa segambar hita do tibana. Namar lapatan naing mahita madiru song debata. Boy hita laho bangido hotang yangta. Boy hita asa totong merdala do pakibana jala di boto di batado akan adong di hita. Halanya kamanginang jangan lupa terus berdoa syafaat. Hale siabi problem do doa syafaaton. Asal idok doa syafaat. Gajang man nonon. Oh Tuhan. Makanya molo HKBP bolarong perdoa syafaat di punguan song nagajang termandit ujol mah. Tang HKBP yon nih. Naringkas dorao jajar rohani nate. Mulut pendek tanyai Om HKBP. Maka narong tanya madokon ali Tuhan nang pesodok ngai boto hoi amenin na. Hape na nasihat tu si dok. Dua sapat itu ndak harus panjang-panjang Bapak Ibu. Tapi yang perlu penyerahan diri kepada Tuhan yang baik. Berserah sepenuhnya dan selalu. Karena apa? Karena kita mengharapkan anugerahnya. Si partanyang mahita. Nak ngagudang akedit tatareng si partanyangi. Dang marna loja hita manang yakon akahalak bahkan dokon halak nama kasuok kita pe supaya kita tetap selalu diberikan anugerahnya dan tidak kita merasa hebat, tidak kita membanggakan diri sendiri akan kebaikan kita, tetapi semua karena kasih karunia Tuhan. Alani pasu-pasuna do oleh hita marpangiduan martanyang tibana. Amin. Bertanya mahita. Mula tema rohanami di ho Tuhan. Diajari ho hami marpangiduat tuho. Ay jonok doho jakka nama jowarmu. Hajari mahami totong Tuhan marpangiduan marhite lomo ni roham unang malomo ni rohanami. Di patu pahor Tuhan hatam lahu paingotok kami. Ay roha si pangulu do ilak ko tuhami. Dang tuha magua, dang tuha matean, ali tua lua doha Tuhan. Dihalak na majogwarmi, dihalak na marhamu baon. Iro takas baritam nauli pinasamu di hami. Atong ali Tuhan ajari hami asa totok kami marpangidoan. Bolo martangiak kami tuho labok bapusu-pusu nami.
neang mapakilalan nami, jala tiurma parnidan nami do pikiran nami, lahu mangalakaho nakalaka nami. Ima laba ni si pertangiang najonok di labung mi. Paingot kami totong Tuhan, asabuy hami lam takas di bagasan hamu baon rohanami. Porsyado hami, na terus doho mangiring-iring kami, manugu-nugu hami. Pasu-pasu marwas ni huriam, diak kagadup ulon nasida, di kantor di bagas, diak partiga-tiga par bisnis, dohot ibu rumah tangga pe. Na mangulahon nak kolon na siganupari, jala hobar tolomani roham nasida mangulahon, paro pasu-pasu tu nasida. Ale itu hajala di bata nami, suriak kaulaun nami di huriam HKBP Rawamangun saminggu 7 lon. Dak kapartangyangan, dak kanang ulon nami pakubasion na meragami. Patujul ma Tuhan, bay mahami gabi sodang do siram. Bay mahami gabi pasu-pasu, dak kapakatayon nami pangalakkan nami. Nang holong ni roha nami, nungsuan holong mi. Di tengah-tengah ni ulunai meredupod dengan nami. Ali daw Yehovah di batama nami. Tuaka ruasmin di bahasa Parsahiton. Helderia bortapo bulun, soni parulian sitohang. Bicar sialoho, opo bor si jabat. Dumarama bulan boru tagalung. Dohot akka ruasmu na adong perawatan diaka bagas nasida ali Tuhan. Ho matotong Tuhan na mangaramoti mamasu-masu nasida. Asaboy makilala nasida Tuhan diak kadenggan di basam nang pinasaha mu di nasida. Pos dorohanami. Dulu manasida jonok do. Ho ali Tuhan dinamartangiang nasida mangido hamalumon di tonga-tongan yakka nguluna. Jehovah di batama nami upasatami ngulunami tuho. Ho mana madongani hami, ho mana masu-masu hami, jala rapoko mahami Tuhan mangulah kolon nami. Marti anak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita hut papungu pilata. Sojolo jala pikir lalu dialah kami utik nai bahot naroba ibai hatakan oni buang waktu Tuhan Yesus si malu atau dibi.
tatangnya kom na peliata tua rupa ni bata martangi ang mahita. Ali di bata manami na di bandua gijang hodo hararoan di salu sileo leo na dinggando nasa uli basa na mauli utus. Upasat hai masian dan dilihor mitu hami pilen na mitu ho. Jalo magabe uap na husus di julum. Pasu-pasu majalah ramoti asa para siak kami pilen on. Patimbulhon harazon mo di tengah-tengah ni huriam doho di Portibio. Tuhai marohanami marhite itu todim. Asalam tadahami gurang ni silo lehom mitu hami. Asalam gergira hami madok mauliate tuho marhite ite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang say pinardadia maguarmu say Roma harajomu besot malam meniroham di banwa tongosongon na di banwa gijang iyon matuhami sedaron hanguluan siapa hari desa madusanami sompanisanami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami unak kami tugitu pangujunan balua mahami sian pangabu Pasu-pasu jala diramot itu